Пӱӱн пістің студияда ікі аалҷы: Олег Касапович Топоев паза Егор Егорович Капсаргин. Изеннер. Изеннер. Пу наада сірер Ӧӧ тағда паза пір улуғ тасты турғыс салдыңар. Чоохтап пиріңер, хайди ол турғызылған и ноғадаңар аны турғыс саларға кирек полған? 15 чылда анда ниме турған? Сарчын, ол сарчын, ағас сарчын. 91 чылда турғызылған сарчын. Аны олаңай кізілер нимес, хайдағ-да хомай сағыстығ кізілер узурыбысханнар. Піс аны хатап кӧдіріп турғыс салғабыс, началап салғанда. Началаан соонаң аны прай ох-тии кислеп, чара саплабысханнар. Олох чыл анда Самохвал тағда, Ир тағда комплекс иділген. Ол комплексті турғызылчында мин араласхам, ол тастарны хайди турғызарға чӧргем кӧзідерге, хайзы арғын, хайдағ районға хайдағ тас. Анда парғанда ол инженер ол тастарны турғысчаң аразында чоохха кірген. Пу тас хайдағ тас тіп сурам мин аны. А пілбинчем, тіпче, пістің ол хайди-да хоза киліп парған, тіпче. Артых тас, тіпче. Артых пол парған. Мин пілчем, тіпчем, ол тас хайда парар. Ол тас Ӧӧ тағзар парар, тим. Анаң мин пілбинчем, тіпче, Владислав Михайловичтең хада чоохтазыңар, тіпче. Мин ээзі нимеспін. Владислав Михайловичтең хада чоохтасханда, Торосовтаң. Ол чаратхан. Анаң мин 15 чылда олардаң хада чоохтасхам, апарарға. Позым Северде чӧрібіскем, киліспин парған. Анаң Севердең айдын киліп, мында тоғынып, 2 чыл даа ирт парды полар. Чоох килген ӧӧркі чайааннардаң, ол тасты адап салғазар, турғыс саларға кирек. Адын турғыспаза, ағырин кӧлче пістің ол тас республика ӱчӱн турғызыларға кирек, сайрал парар тіп чоохтанғаннар. Аның ӱчӱн Егор Егорович, пасха даа Пётр Яковлевич, анда Самсон, Семён Натурович нимелер, сіренібіскебіс аны турғызарға. Анаң Егор Егорович правительствода парып чоохтасхан. Анзын алынча ол чоохтап пирер. Но пілібіскебіс, ол тас андох 3 чыл олох орында чатхан, пірдеезі ағаа тигбеен, иди кӧдірілігі чох пасталған. Анаң андар Егор Егорович чоохтап пирер. Піди полған на тас олаңай ла турғызылбинча, аны турғыс салар ӱчӱн чарадығ алып поларға кирек. Егор Егорович, чоохтап пиріңер, хайди ол чарадығны алып полғазар? Я, кем, Олег Хасапович чоохтаан, ол тасты хайди турғыс саларға кирек тіпче. Анаң иди чоохтаанда тіпче, турғызарлар тіпче. А тасты ол где-то 5 тонна чит пасча полар, я, артых таа полар. Аны турғызарға олаңай ла нимес, транспорт кирек, ахча кирек, но кӱс кирек. Паза, я, хазна чирін позын. Я, хазна чирін чарадығ аларға кирек, анаң піс Ӱлгӱзе парғабыс. Ӱлгӱзе парғанда ол чарадыбысханнар. Тидір, ноо мидекчезер, пістің орынҷызар айланыңар, олар сірерге полыс пирер. Аннаңар алғызым читіріп пирерҷем пу Минрегион, Миннациональный регионға, там, кем, Бабызаковха, Нина Гавриловнаға, анаң улуғлар чӧбінзер айланғабыс, олар полысханнар. Анаң вот Абрек Васильевич, ниме, улуғ алғызым читірче, ол тадар чонға пірее ниме идерҷіксе хаҷан даа. Пілчем, сығдыртсам ох тир. Пілдім, идебіс. Ол всё, пілдім, идем. Ноо ниме кирек, прай полыс пирем. Дуалар тоғыр полбаан. Я, пірдеезі тоғыр полбаан, вот анзы хайхастығ, что. А ол даа тас та олаңай тас нимес. Ол тадар чонның тазы, республика пик турыбызар, и чоныбысха маңат ниик пол парар. Аннаңар олар піліп алған, аны сизінібіскеннер, пірдеезі тоғыр полбаан. Кем, улуғлар чӧбінің председателі Воронин сразу полыс пирем теен, анаң алғызым читір пирерҷем кемге, Андрей Серафимовичха Асчаков ахчадаң полыс пирген. Ноғадаңар че пу тасты Ӧӧ тағда турғыс саларға кирек полған? Пістің Хакас чирі піди алза че улуғ, а ол турғызыл парды Ӧӧ тағда. Ӧӧ тағда республиканың пу наа ла пастаанда андары ол сарчын турғызылған, ол сарчын узурыбысханда, ол кӱс чирде пик тутын тіп, хатап орныхтыр салдыбыс пу тасты. Ол тикке килбеен тас, тикке чыылбаан тас, андадох кӧк тас тееннер. Прайзы тіпче, ах тас тіпче, мына, ах, кӧк нимес, а суғдаң піди урыпсаң, ӱні кӧгі сых килче, кӧк. суғдаң урыпсаң ох кӧгерче килче. Аның ӱчӱн аны сіреніп ағылғабыс и паза ниме. Пу тас турғысхандох, ӧӧркі чайааннар анда таңма итірт салғаннар, таңма сап салғабыс. И чирде пикти тудыбысхан, чир сіріліспезін, ӱртер чайылбазын, суғлар иштіре тӧгілбезін тіп, чайылбазын тіп, иди. Ам че ӱй тағ хыринҷа иртчеткен чонға че хайди иртерге кирек, анда ниме идерге кирек полча? Ну, ӱй тағ хыринҷа чон иртсе, ам уже ӱгрен парған. Анда мына алды сарчан турған. Олар пу алтындағы сарчанзар палғапчалар. Ӱйре сығарға чазағ илееде, улуғлар сых полбастар, а машина, тилімні машина сых полбас, аның ӱчӱн андар тың сыхпинча. А піс андар пар килчебіс. Ӱлӱкӱннер, улуғ тадар ӱлӱкӱннері полза, мындағ Чал пазы, алай, ну, андағ арах ӱлӱкӱннер, улуғ ӱлӱкӱннер, Ӱртӱн тойы полар алнында. Пар киліп, улуғлапчабыс. Амғы чон, пістің тадар чон, тадар кибірге кірібістіле. Ол тадар кибірнең хоосса чуртазыбыс, пістің чоныбыс кӱстіг полча, чирібіс кӱстіг полча. Ол тас прай, пурунда ағас турғызылған нооза тадар кибірдең. Тадар кибірнең, ол анда тадар кибірнең турғысса, пістің улуғ худайларыбыс, чайааннарыбыс араласча. Аны адап турғысчабыс, ам пу тасты идӧк турғыстыбыс. Адап аны. Хуйыхтирға полысчалар. Я, прай полысчалар. Аннаңар мин ӧрінчем, пістің тадар чон тадар кибірге кірібісті. Иди ле тадар кибірнең чуртаза, піс кӱстіг поларбыс. А піди тиксі че алза, Хакас чирінде мындағ че чонны хайраллапчатхан тастар кӧп пе? 33 000 тас пістің, ниме, хазна прай чазынға пас салған, ол 25 процент ле саналча. То пістің тадар чирінде андағ тастар хайдағ. Ол полған на тас турғызылған пістің тадар кибірнең. Ниме, тайығ идіп. Аннаңар мының алнында пістің тадар чон аннаңар кӱстіг чуртаан. Кӱстіг чуртаан, я. Тикіле турғызыбаан тастар. Я, ол амғы туста вот Олег Асапович осхас, кем, Лидия Даниловна, анаң даа пасха кізілер, вот ол піске, тадар чонға пирілген андағ чонны, чтобы сынны турғызарға, сынны идерге. Вот оларның хоостыра піс итсебіс, прай таныхтап итлеглензебіс, пістің чоныбыс улам на кӱстіг полар, чирібіс улам на кӱстіг полар. Аннаңар мин мурсатчам, андағ пістің тадар чон пар, тадар чонның аразында андағ чоннар сыхлап килчелер. Кӧптең кӧп ползын. Улам маңат полар. Республикада че ам даа орнына турғызылғалығ тастар кӧп пе? Кӧп ам даа. Ам даа кӧп, хайди киме тастың ары, да? Я, я, музейде турча, я, я. Аның же, ниме, чирі пар анда, киме тас, хайди анда, киме тас ол, киме тасты орнында турғысса, погоданы, пу, хайди, аны же Пётр Яковлевич хайди теен, ниме, макетті дее сығарып алып, мынағы сығар килзең же, мынағы чирзер, наңмыр сразу чапча тіп чоохтанған. Анда кӱн тас пар анда, ол же олар мында кӱн тас турғыс салғаннар. Аны шыраның кӱмӱс ортых парза, анда Хара кӧл хыринда анда пу киме тас турған. Ол тиктең турғызылбаан, ол хайди, орыстаң тізе, баланс полған полар. Ол тастар, пістің мының алнында кӧп тастар полған. Кӧп тастарны аңдарлап салғаннар, кӧп тастарны сатлап салғаннар. Пістің Ленинградта парлар олар, Москвада парлар, Нью-Йоркта даже парлар. Ол кӱстіг тастарды аар-пеер тастарлап салғаннар. А ол мының алнында ӱнетін иділген ол тастарды аңдар саларға, чтобы чох полғаннар. Кӱзі кӧмес ползын. Ол совет ӱлгӱзі тузында ла турчатханда. Чох. Аның алнындох. Аның алнындох. Пасха чон піске чаалап кіргенде, пістің чон, тадар чон кӱстіг полған нооза, тадар чон пістің чир ӱстӱнде, чарым чир ӱстӱнде прай тарапс, чирлерде чуртағлапс. Анаң кӱзі кӧмес ползын тіп, пісті пеер алдыра хызып, киле-киле килгенде, анаң ол тастарды піске ут полбин, чаалап полбин, анаң ол тастарды аңдарғаннар. Кӱзі асхынах ползын тіп. Ам ол тастарды нандыра турғызып, нандыра кибірнең прай турғызып, пістің чон кӱстігдең кӱстіг полар. Палаларыбыс кӱстігдең кӱстіг полар. Чирібіс пик полар. Чирібіс пик полар. Я, сын, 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 Олег Асанович. Чирібіс пик полар. Пик полар. Паза ам че халғанҷызында пістің кӧрігҷілерге хайдағ чӧптер пирерҷіксер постың пу кибірлерге тудынар хоостыра? Мин пу 90 чылдаң сығара минің пу кӧрігҷілер, хамнар мының алнында тіҷеңнер. Мин позым Хойбалдаң, Хойбал тілдең. Анаң олар мині санапчалар, олар, тадар тілін маңат пілчем тіп. Анда олар чайааннаң чоохтасчалар. Анаң тілбестегі мині хығырбаҷаңнар. Минің тахтығ чоғыл андағ нимелерім. А тілбестеп сыхчар ол тіллердең мының алнындағы пістің тадар тіллер сығлапча. Анаң мин олды словарьдаң килепчем, таппинчам мин олды. Айланғам ХакНИИЯЛИ-за, ХГУ-зар, олар полыс пирібіскеннер. Анаң пу кӧрігҷілер ам андағ тус чит килді, іди сизінгем, тус чит килді. Пістің чайааннар, улуғ худайлар піске чол асчалар, тадар чонға. А піди сизінгенде, амғы туста пістің іҷе-абалар палаларыбысты ӱгредерге кирек. Кӧні чӧргеннер, постарының ээзі полып, мында тадар чирінде чӧргеннер. И палаларыбыс пілзіннер, олардың чоллары азых. Хайда даа парза, чолы азых. Кирек полза, пастых таа поларлар. Кирек полза, хайдағ даа тоғысха кірібізерлер. Чоллары азых. Пірдее хорыхпазыннар, іҷе-абалар ӱгретсіннер. Чолларың сірернің азых. Пілзіннер, мында ээзі полып чӧрзіннер. Мында ла нимес, чир ӱстӱнде ээзі полып. Оларға пістің улуғ худайларыбыс, чайааннарыбыс чол асхан. Іди сизінгем. Іди ачых ползын, но. Тадар тілін чахсы пілбинчелер, но, анаң чайааннар, ӱркі чайааннар тадар тілінең чоохтасчалар. Анаң, ниме, аның ӱчӱн Егор Егорычты пірезі переводчик тутчалар. Но Лидия Даниловна, ниме, пірее чоохтанмалча тадар тілінең. Анаң оңарып полбинча. Анаң минең сурапча, или ол Пётр Яковлевичті сығдырча, ол тоже анда пу словарь, топонимический словарь, нимелерді хазылап, ниме, пірее сӧстерді табарчалар, пірее сӧсті таппинчалар. Кӧп, кӧп сӧс чіт парған зе. А олар олох тілдең чоохтасчалар. Хайди мин сурам. А сірер, ниме, пасха чайааннаң чоохтасханда, а сірер пістің тілді хайдаң пілчезер тіпче. Анаң ол кӱлімзіреп, саба сурығ турғызып, син, тіпче, пістің тілібістең чоохтасчазың, тіпче. Ӱре кӧдіре саба ниме, тіпче. Пу нимені тибірдегі Виктор Михайловичте чӧргебіс прай. Чирленде. Анда чоохтасхабыс пу чайғызынға ещё Ағбан пазынзар пар киліг, Ағбан суғы. Да, худын кӧдір саларға кирек, аарлап саларға. Иптеп, палых ӧссін, суус хорабазын, или иштіре чаразаппазын, ну, сайлар полбазын. Иптеп, мының алнында сай чох хайди, ӱметчең идӧк улуғлапса, аарлап салза, прай иптеп, андағ полып одыр. Аны сағыс андағ пар. Алғыс ползын пӱӱнгі пістің аалҷыларыбысха, Олег Асаповичке, Егор Егоровичке килгеніңер ӱчӱн, паза пу улуғ тас турғызыл парғаны хоостыра прай сурығларыбысха нандырығлар пирген ӱчӱн. Алғыс ползын, анымҷохтар. Че, алғыс ползын.